Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi rero. Xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga Benny Mayengani the President a va hi tumbeleli nyana loko ho tsundzuka hi siku ra vu5 Mawuwani kwala ka lembe ra 2023 va fiki va vekela xithombe xa vona na Musa wa Khalanga Productions ivi va tsala leswaku President Mayengani na Musa wa Khalanga Productions swi hetisekile. Loko va ta va tsali marito lama hi kotanga ku swi twisisa leswaku kahle i yini leswi nga hetiseka. Ku ta fikela tolo hi siku ra vu12 Mawuwani kwala ka lembe ra 2023 loko va vekela xinepe xa vona Dr. Joshi Rimani, Hlavu the Gupta, Rangani the Producer na Musa wa Khalanga Productions ivi va hi tivisa ximfumo leswaku Khalanga Productions yi hi tisela Limpopo Poison eka lembe ra 2023 hi laha se hi nga kota ku swi twisisa kahle leswaku swi ta vula leswaku loko Benny Mayengani the President va tsala leswaku swi hetisekile kahle va vula leswaku vona na Musa va vi na ku twanana leswaku Limpopo Poison yi fanekele yi pfuka eka lembe ra 2023 hi laha Benny Mayengani the President na Musa wa Khalanga Productions va nga twanana kona leswaku Limpopo Poison eka lembe ra 2023 yi fanekele ku vuya leyi ku nga mhaka ya kahle swinene. Xin'wanyana xa kahle hi Musa i ku kondlotela vun'we eka tinqambi ta hina na le ka rixaka ra Vatsonga. Loko ho tsundzuka u koti ku va a hlanganisa Benny Mayengani the President na Gagashi mfana wa Power. Sweswi u koti ku va a vuyisa Limpopo Poison. Hi ndlela leyi ndzi swi vonisaka xiswona swi tikomba ingaku Musa wa Khalanga Productions a nga swi kota ku va a hlanganisa Mr Post na Benny Mayengani the President. Leswi hi la ta avelana na n'wina eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. Ka n'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana na xana. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya ka Gasa. Dilolostro. Ndambavisa malowa.